Kashimān marāranglakha langsona ri, kala makongluiranglakha khayāning khanganingna ri. Langkasoli ngasoda ngapon kakhui ngayarki kachiwui vang, kachamali ngasoda ngahuiri kahai ningai khalei phāmei. Chānsam kapi kasang 16, tuicha 16 eina 19. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Imphal Road li makhangayi kashina kaparna thangthang pheikazānaobingli chotngasakta authority wui yangsang khamei ngakaohaira. Manipur sex racket li sorkarwui minister zangda lei kachi Nupi Samaj na phongmida hāngkhamatin shokhaira. Laikyang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Ukhrul Imphal Road li makhangayi kashina kaparna thangthang pheikazānaobingli sāzada authority wui yangsang khamei ngakaohaira. Lamlai Police Station ngalem Leimakhong mapal Ukhrul Imphal Road shong makhangayi kashina kapar hina thangthangwui ngalang kapheinaobing chotmi ngasakhaira kaji phongshok. The Dawn Tantak pao athishurda illegal tax khangashai chi UNLF group wui mina da identity sāya ji. Kala shongfa chili athumna phongshar pamda building otyur phungkazatbingli lupā kapar matangthuwa ji. Athumna check, cement, rikhavai thing hikathā kaphungli lupā 500, ngalungla situi kaphungli lupā 200 parda khalei hina lansin ngazanda khalei ngalang kapheinaobing chili chotmi ngasakhaira da maringkaphā phongshok. Hiwui maramli truck kathaonaobing china makhamayā phongshokta khangayetla leihaira. Kha khutlai kasingbing chiwui ning eina vāshon haoda ngalang kapheinaobingna ya kachi maningla khikha masāthukthuwa jihaowa. Hāngda khalei hi zatra kahai hapta kathumwui alungli machatla shokkahaina ji. Local authorities kala matailak eina Lamlai Police Station li ngakaohailala kachanga action makhuimithuwa da hānga. Law enforcement mathāda makhalei hina wage earners bing apong maleila kashina khangashai arms mibingwui ning eina vāngasakhaira. Makhamashung shokta khalei hi authority na yangsang khamei darkar sālakhaira. Pao hi The Dawn Tantakli samphanga. Manipurli phasā leikasāli sorkarwui minister bingla zangda lei da Nupi Samaj na phonghaira. Nupi Samaj wui advisor Indu Devi na kahāng, Katambanli mayar ngalā makhamashung ot sākasā tukhuida village volunteers na shanaobing chili Nupi Samaj li counselling wui vang misanghaira. Kala Meitei Leimarol Sinaisang staff members binglila medical treatment wui vang kala additional counselling wui vang hokhuiya ji. Mayarnaobing chiliva village volunteers bingna yangsangda naoda chihohaowa. Maram hiwui vang press kazipli Nupi Samaj advisor na kahāng, athumna khangathing tharan shanaobing chi nishawui attack kazinnaobing sāsai, kala phasā leikasāli mi ngarānkhame PIM chili village volunteers na tukhuida makhamashunga ot kasā chili influential individual zangda lei kachi hāngshoka jihaira. PIM pa chila press kazip chili zangda athumna sāda khalei sex racket chiwui maram kala ana charge commission kakhui maramla hānga ji. Khangahān kasā eina sex racket shokta khalei hili minister kaikhala zanga kachi hāngda details la phongshokhaira kachi Indu Devi na hānga. Hikathā otsakli katomda khalei maningakha sharuk khuida khalei Manipurwui ministers kala MLAs bingli hāngkhamatin sāda Nupi Samaj na action khuira jihaira. Pao hi IT News li samphanga. Ukhrul District wui khanuithotbingwui vang Employment Linked Career Guidance Program makhokmikida leida lei. Career Guidance chi India kala ayar ngaleili zatkapai aviation, hospitality, cruise line eina tourism luiramli rinda rungmira. Angarān angayei hi Emporium Training and Consultancy Private Limited na District Skill Committee Ukhrul, Ukhrul DMMU, Manipur State Rural Livelihood Mission li ngashikta makhokmiki kachina. Program chi kachāng hiwui tarik 16 thang Ukhrul District Mini Secretariat DRDA Hall li ngashun pung 1li haophokra da District Skill Committee na pao mishoka. Emporium Skill Training Institute hi Directorate General of Training, Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, Government of India wui azingli register sākahai vocational training provider akhana. PMKVY, NERLP, Tourism and Hospitality Sector Skill Council and National Skill Development Corporation li register sākahai India eina overseas wui skill training khami institute na ji. Ukhrul District wui katamnaobing kala tamkhui kahai ot masāla khalei yaron ngalābingna program chili sharuk khuikhavai District Skill Committee na kathong ngaira. UNLF-K wui cadre khani Ukhrulli tukhuihaira. IFP pao athishurda Yaothang Koireng led UNLF wui mi khani 35 Assam Rifles na Viewland Zone 3 li tukhuiya ji. Mi khani chi zingkum 36 Huidrom Chiranjit Singh kaho Thoubal wui mi, kala Tomba Luwang dala kaho zingkum 23 Ningthem Oinam Bishnupur wui mina. Aniwuili ngathānzat kasā lupā lakh 1 thing 71 shā 5, cash, khutlai, sinacha, mobile phones mati, wireless set khani kala documents khuimihaira. Ani khanili Ukhrul Police wui pāngli misanghaowa. Imphal West shong bomb eina khamachit otsakli makhamayā phongshokda Singjamei Mayengbam Leikaili shanao sāna protest pamchitheihaira. Protest kasā chi Singjamei Mayengbam Leikai Apunba Lupna thānda ramnaobingwui vang mashun kala security pohaira. Leikai chiwui mi Sapam Romi kaho akhawui shimli bomb haimihai kasā shimkhurwui mibingna achahon ngayā sailung samphangda police team na mibingli masāzing ngasaklākla bomb chi aya zingthan lam dispose sāmihaowa ji. Otshot chiwui vang Sapam Romiwui preivana khangak kala maringkaphā phongshoka. Ichamcham shimli attack kasāna kaji hāngda, gaharana auto rickshaw thaolaga okathui shimkhurli khi ningrin eina attack kasā khala kaji preiva china hānga. Maringkaphā leilala kaphā eina ngazekkhui kapaina da hāngsanga. Shimkhur chi achahon tarik 5 thangwui thei china sākazilila zanga da, otshot hi marakshok ranglakhal chotda leihaira kasāna ji. Otshot chiwui vang investigation mathālāk eina sāmida khayonali thakta tukhui khavai protest kasānaobing china demand sāhaira. World Red Cross Day 2024 khamayon ngachang kasang angran angayili Manipur Governor Anusuiya Uikey la vāzangda ngahān ngatateidawui sāman mishok haira. Angran angayi chi Indian Red Cross Society Office, Manipur State Branch, MG Avenue, Imphal li khuikāya. Ajakumwui World Red Cross Day khamayon sāda Indian Red Cross Society, Manipur Branch na achā kachāngwui eina thuida first aid training, written quiz recitation competition, voluntary blood donation, blood donation painting, folk song ngahān hikathā hi zangda angran angayi ngatateida rungmiya. Governor Uikey na IRCS Manipur State Branch wui website www.redcrossmanipur.org la launch sāmihaira, kala souvenir la phongmiya. State IRCS wui President la sāda khalei Governor Uikey na khamatuili World Red Cross Society na humanitarian service mida khalei maram pheichitheida, zimiksho hina volunteers kala staff bing chili khayākashi kala machut khami atam ngasāya da hānga. Red Cross Society li kazang volunteers bingna khangazannabing, kasārnao, aruishangli ngahāda khaleibing kala sheikashinaobingwui vang otram ngathāya da Governor china mahāngsanga. Mikumoli otram khangathāwui ningrin eina Red Cross Society na kum akhali mi 200 million li khangachon vāshunga da hāngsanga. World Red Cross Day thang Red Cross haokaphok Nobel Peace Prize samphang khareli kazang Sir Jean Henry Dunant li phaningungda khayākashi phongshoka. Manipur tuishot alunglila Indian Red Cross Society, Manipur Branch na state wui district ngatateidali leida khalei internally displaced persons bingli otyur ngatateida eina khangachon vāshunga da Uikey na hānga. India li ngayinkhuida khaleibingwui vang Myanmar na guidelines shokmihaira. Ministry of Foreign Affairs of the National Unity Government, Republic of the Union of Myanmar na chizi khamili, aramvak security makhamathāwui eina India li ngayinkhuida khalei Myanmar nationals bingna makhokmeli kaphā relation leikhavai kasat haira. Myanmar sorkar athishurda guidelines chi achakum makha kachāngwui eina shokmi kahaina ji. Kala chi matailāk eina host country li mathāda khangashik kala Myanmar nationals bingwui well-being wui vang chizi khamina da hānga. Republic of India wui sovereignty kala territorial integrity na matung makānda kasā otsak masākhavai, political kala administrative matters li sharuk makhui phāphā khavai, illegal nishari leikasā, ram sāyur vāyur leikhalon hikathāli sharuk makhui khavai, kala makhokmei shi kaja India ngaleili khayākashi mida ramnaobingli mashitta pamthei khavai sālu, kala ram chiwui tharmarinli khayāshida ngayinkhuida khalei apam chiwui shiyan chikanli khayāshi khavai guidelines miya. Emergencies kharā tharan leiret makānki kachibingna security wui vang governmental authorities kala India wui NGOs bingli ngashikta zat khavai Myanmar wui Foreign Affairs Ministry china hānga. Centre na India Myanmar border ngavei kaphinli Mizoram wui vak mazangmara kachi Mizoram Chief Minister Lalduhoma na kachihān leida khalei phongshok haira. Mizoram shong Indo-Myanmar leiret 510 kilometer kāda khalei chi Centre wui tuitak eina exempt sāmira da shitkasang leiya ji. Centre na border fencing kala free movement regime tangkhavai kasāli makhamayā Zo Reunification Organization, ZORO li Lalduhoma na yaothang khararchan kasā samphanga. Ana ZORO members bingli kahāng thākha, maram chiwui vang Prime Minister Narendra Modi kala Union Home Minister Amit Shah li khararchan sāda maram hi arui leida khalei status quo maintain sākhavai kapo sāhaira. Centre tuitakli makhamayā chitheida Aizawl based Zo Reunification Organization na rākhara tarik 16 thang India Myanmar border pamli rally zatra da khaleina. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Imphal road li makhangayi kashina kaparna thangthang phaikazānaobingli chotngasakta authority wui yangsang khamei ngakaohaira. Manipur sex racket li sorkarwui minister zangda lei kachi Nupi Samaj na phongmida hāngkhamatin shokhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.